Alhamdulillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tanyoe nyoe mandum umat Nabi Muhammad, tateupeue. Iman nyang na lam dada geutanyoe leubeh peunteng kana nyang na maté. Meunan cit aneuk tanyoe. Uroe nyoe geutanyoe, kadang tapeugöt rumoh, takot meuninggai geutanyoe na pat iduek aneuk. Kon meunan. Tapi aneuk nyan keu lam rumoh tok jih. Maka rayeuk ié bacut, ka iteubiet u luwa nyang meu'en-meu'en. Teuka brat rayeuk ka mita raseuki. Watèe nyan peureulèe lingkungan nyang beugöt, nanggroe nyang beugöt. Arti jih göt nyan göt dalam pandangan tanyoe ureueng meuiman. Ha, nyoe seubeuna jih nyang peureulèe. Cuman na peusoalan uroe nyoe, nyang peureulèe seubeuna jih hadir nyoe lôn buka panggong politik untuk lôn seumeubeuet politik. Ha, cuman watèe seumeubeuet politik, hana pesantren politik, majelis taklim politik, tapi peureulèe beuet politik. Tanyoe ka trép that politik nyoe, politik jahé. Nyang hana lam pikeran leuluhur tanyoe jameun sigohlom jameun meungalir demokrasi. Mulai masa kekhalifahan, masa Amirul Mukminin, nyoe hana jipeuphom ureueng nyan teuntang demokrasi. Kon tapeusalah demokrasi, teutapi uroe nyoe ureueng Islam ka geuteurjeumahkan demokrasi nyoe lagèe jiteurjeumah lé ureueng nyang kon Islam. Jadi, hadir lôn uroe nyoe ingin tanyoe ureueng Islam tateurjeumahkan demokrasi nyoe di dalam pikeran tanyoe dan sikap tanyoe dan perilaku tanyoe bèk meunentang ngon iman. Karena Nabi neupeusan, "Dunyaka la yadurru akhirataka." Duniamu jangan sampai menghancurkan akhiratmu. Bèk gara-gara tameupolitik tatamong neuraka. Bèk gara-gara tameupolitik nyoe han seulamat watèe sampai trok ngon maté. Nyoe nyang peureulèe teuneuk sampaikan. Lôn puas lôn di saat pikeran beuet politik nyoe teusampaikan keu umat mandum. Nyan cukup puas kah di saat umat nyoe ka geujalani politik nyoe bèk lagèe iba bu lé geunteut. Tanyoe uroe nyoe iba bu lé geunteut. Ha, lôn teumasok keunong ba bu. Ba bu nyoe istana, ha, ya, ada ka lam kubah. Ha. Yo dah, yo ka ada, ada spring bed, ada thai cung ring. Ha. Jadi, nyoe saban nanti mandum tarasa lé tanyoe. Pakon? Memang tanyoe galak teumeunan. Geutanyoe meunyoe hana keunong peungeuet, hana patéh. Haba beusulet, beubrat, beumameh, beukeunong peungeuet, gugah nyang hana-hana, nyan leupah mangat tadeungoe, teungoh-teungoh jaga. Akhé di ujong jih keucewa. Ureueng nyan neukalon. Di saat agama nyoe hana hadir memperbaiki politik, ureueng nyang komit keu agama ka malèe geutamong lam politik, takot ikheun ureueng brôk. Akhé jih, lam donya politik dan peumeurentahan nyoe ka jiôh ngon agama, sehingga budaya malu dan jujur hana lé. Sehingga lambang hana malèe, lambang hana jujur, nyoe ka jeuet keu donya politik ureueng. Jadi keu lambang. Tanyoe meunan neukalon. Sehingga tanyoe tatamong keunan dan lagèe tatamong bak diskotik. Padahai na ureueng uroe umat Nabi Muhammad. Inan ureueng pimpin bansa tanyoe. Di saat nyoe tapeujiôh ngon agama, akhirnya keujujuran hana, maka teujadi peungkhianatan. Budaya malèe hana lé, maka biasa mantong peubuet salah. Dudoe trok teuk kafé, itawar keujujuran. Peue tapreh trok keunoe deh. Memang jih hana sigoe jibacut-bacut trok. Nyoe akibat tanyoe tameupolitik nyoe ka salah. Jameun gèt masa Iskandar Muda, masa ureueng Aceh jameun gèt nanggroe, karena keubijakan politik dan peumeurentahan keurajeuen geupeungaruhi lé ulama. Ulama tukang peungaruh. kebijakan untuk rakyat, nyoe kiban kheun ulama. Uroe nyoe kehadiran ulama nyoe hanya pelengkap saja untuk hadir semua unsur. Ulama penasehat raja. Pajan nasihat? Pajan? Buet raya nasihat. Soe deungoe? Hana nyambung nyan. Hana nyan. Oh, kebijakan hana teupeue. Nyan hanya sekedar hadir lagèe patong. Meunyoe na hadir bak leutak patong pertama, hari-hari peringatan hari-hari besar Islam, nyoe keuh meunoe, tapi di dalam kebijakan hana pengaruh. Uroe nyoe syariat Islam nyang na di Aceh. Nyan syariat nyan ka undang-undang. Ka jeuet keu undang-undang dan diakui lé Pancasila. Di bawah Pancasila nyan, kon berarti nyan ka meulawan ngon Pancasila, hana nyan. Ha. Tetapi pakon keu jeuet hana jalan? Ha, supaya dalam semua bidang baik. Kon syariat nyoe hanya masjid tok, ekonomi beugöt, pendidikan beugöt, lumpuh beugöt, kesehatan beugöt, terintegrasi tapasoe syariat u dalam. Kon syariat damé u kesehatan, tak peurunoe doa seumayang ureueng inong rumoh sakét. Kon nyan syariat. Syariat di kesehatan pakiban dalam pelayanan jih beumeu-Islam. Bèk lagèe ureueng sakét teuntang lagèe manok keunong tangieng inan. Ukuran jih péng mandum-mandum hana lé mita pahala inan. Bicara, tapi bicara yang namanya kepala dinas syariat, ia hana kemampuan sapeue. Lheueh peugah program, meunyoe direkomendasi lé leader, lé pemimpin di ateueh, óh lheueh nyan diusahakan dipeusesuai hadis na anggaran, nyan baru jalan. Lheueh na konsep, dudoe ka tan anggaran, meukeuntan cit. Man soe eksekusi anggaran sangat ditentukan lé leader. MPU na lagoe tidak punya gigi. Lagèe asèe lôn kapai. Ha, nyoe keuh meunoe-meunoe hana jalan. Akhé jih, dudoe teucok keusimpulan. Nyoe teuh nyoe teungku nyoe bagian buet duek bak brodeh, tapi nyoe kan lom. Até peubuet salah meudaleh nyoe. Peugah nyan pemimpin nyan cok that nyan teungku. Padahai teungku meujeubeuet dah. Dudoe lé teupeu teungku payah keunoe, akhirnya kujak keureuja meukalang ureueng di bak jalan malèe tu. Sabai geutanyoe tu. Jadi hal-hal lagèe nyoe, maka dudoe lôn cok keusimpulan. Ingin lôn peubeuhe ureueng-ureueng nyang mantong komit ngon keujujuran. Ingin lôn peubeuhe ureueng nyang na rasa malèe, supaya hadir memimpin umat nyoe hana meucélo. Sehingga oleh pemikiran sekuler, pemikiran sekuler yang produk barat, yang non-muslim, uroe nyoe dalam politik ka terkontaminasi umat Nabi Muhammad uroe. Nyoe nyang peureulèe lôn ubah cara peumiké nyoe. Cuma hasé lôn robah ngon lôn peugah-peugah majelis taklim. Ada di uroe nyoe majelis taklim khusus beuet politik. Bèk peuteuntang duai. Politik nyoe harus diluruskan. Kalau rusak politik, rusak nanggroe. Meunyoe politik nyoe hana iperbaiki lé agama, nanggroe akan rusak. Weueh that geutanyoe, umat Nabi Muhammad, ka lheueh jipimpin lé ureueng nyang na martabat dan marwah. Maka uroe nyoe lôn peuphon lôn mangat beuhe ureueng laén. Ha, meunyoe seurang-seurang lôn dilèe, ka siap lôn teungeut. Ya, teungku-teungku ka hawa péng, ka hawa jabatan. Ha, ka kheun laju. Tetapi na hal nyang ingin lôn sampaikan. Nyoe keuh sipeureulee, teuma han sép uroe nyoe lôn peugah. Maka, peue nyang lôn peubuet nyoe ka lôn peugah. Lôn kon peureulèe that keu jeuet keu Bupati Bireuen. Bahwa peugöt nanggroe harôh lagèe nyoe, bèk ka nyoe hana mungken meunoe, hana mungken meudeh. Meunyoe lôn gadôh lam rumoh ka jameun, tapi nyoe ka lheueh lôn tamong trok u dapu. Dapu ka lôn tamong, kan? Jadi, jak bak waroe. Ya, kiban ka tagun, kiban ka pih halat. Ha, nyan kamoe ho, ka lôn ho bandum. Seandai jih lôn meuninggai, han trok nan. Habéh umu lôn, neusampaikan bak rakyat. Peue nyang lôn sampaikan nyoe neusampaikan, neulakukan lé lôn. Nanggroe nyoe takubat nyoe wareuteuh ka maté. Aneuk tanyoe keu hana ék lam rumoh 24 jeuem sampai maté. Iwèk-iwèk lam nanggroe nyoe. Neubeudôh droeneuh mandum neupeugah nanggroe nyoe. Ilôn ka hawa jabatan, hana hawa. Payah ka kheun. Ka gah pajoh. Teutapi dari tangan bèk lagèe nyoe cara peugah. Nyoe nyang peugah. Meuteuna ureueng laén. Beulaku tanyan lôn piôh lôn. Hana peue-peue. Buet lalu keunan hék lôn tamah hék lôn mantong. Deungoe-deungoe meutamah hék. Ureueng nyoe mantong hék deungoe. Pulang lah tamah lom keudeh. Jadi bèk meunoe ju, bèk ukur lôn lagèe lôn, bèk droe lagèe droe. Ureueng laén ukur droe bak droe, bèk ukur lôn bak droe. Ya, nyoe meunoe mantong. Maka lam hal nyan uroe nyoe. Ada jeuet. Peue nyang na lam ulèe lôn mandum nyoe beuteusampaikan beujeuet keu sikap politik rakyat Aceh. Rakyat Aceh bangkit memperbaiki. Ka cit tanyoe terpuruk. Uroe nyoe cit ka lam perjalanan Aceh. Boh uroe nyoe, nyoe cinta nyang gila. Soe tukang rancang Aceh uroe nyoe? Ci neutunyok that. Soe tukang reuncana Aceh uroe nyoe? Pakiban Aceh uroe nyoe? Ci tunyok that. Nan dosa. Ilôn bèk na dosa. Leubeh dah na dosa, dah pakat ramé-ramé jok ka beuna, jok ka salah deh. Maka jok tajok lam meja. Nyan nyang beutôi. Cuma kadang-kadang peue nyang hai lôn sampaikan beuutoe. Ha, nyan keuh jih lôn peugah. Ci peusapat beda tokoh-tokoh mandum. Sampai lôn peugah lôn duek bak tokoh-tokoh. Le hana bak tokoh, ci duek nyan tokoh-tokoh Aceh mandum. Ci tapeugah bah Aceh kon bah Aceh peuet 5 tahun soe tapeumeunang soe tapeutalok. Kiban tapeuji Aceh sampai keu aneuk cucoe tanyoe. Peue nyang meusti talakukan lé geutanyoe uroe nyoe, generasi uroe nyoe? Nyoe nyang peureulèe bicarakan. Persoalan jabatan bupati nyan persoalan kecil nyan. Kon persoalan rakyat that. Dan hana hawa lom pajoh tahareuem untuk meunyoe. Neumeudoa bak Allah, bèk mubah keu lôn hawa ka tahareuem hana. Meunan lah kira-kira nyang peureulèe lôn sampaikan. Ha. Cuma lôn peugah bak gob, hana muphom. Kalau lôn peugah, lôn peugah, lôn payah info, lakukan perbaikan semua yang bisa. Jangan menunggu sampai semuanya bisa. Bèk watèe hana mungkin tapeubuet mandum, takubah nyang seubahagian. Le hai nyang jeuet tapeubuet perbaikan. Tapi na nyang hana mungkin tatinggalkan ilèe. Meunan lah kira-kira. Yang penting serius. Ha. Dan bèk jak pike, nyan that ilôn teuk meunoe, jak dong beujalan, jak leupah-leupah ureueng, trok ulèe ureueng, nyan that ada ilôn keu bupati. Bukan meunan. Nyang keu inoe han kamoe peugah. Nyang keu jih lé awai lôn nyan payah peugah majlis taklim politik. Ureueng Aceh nyoe beucarông politik. Ka hana politik droe, bèk ipeungeut droe. Na nyang ka jeuet. Nyoe nyang sedih lôn. Uroe nyoe nyang sabe lôn politik, tapi hana ureueng nyang peurunoe politik, didik politik nyang beutôi keu rakyat. Sehingga rakyat nyoe tersesat tapi. Lôn beudôh lôn uroe nyoe lôn peugah haba-haba politik. Bèk ka peugah teungku hana muphom politik. Nyoe nyang penting kan taduek mandum tabicarakan. Sehingga persoalan lôn uroe nyoe menurut pakat dialog, siapa pun siap mendialog. Tingkat nasional dialog Aceh kan meunoe harus kita lakukan sesuatu untuk perbaikan. Nyoe nyang peureulèe dimenanti. Untuk oh kira-kira gambaran untuk lôn. Bèk neupike lôn hawa lôn that-that keu jabatan. Tetapi ingin lôn peugah contoh saboh, lôn ajak masyarakat sama-sama tabeudôh, tapeugöt nanggroe nyoe. Bèk gadoh taharap-harap, taharap-harap, tapi dudoe tanyoe keucewa. Lôn hana mampu sidroe, meunyoe kon lôn beudôh droe mandum-mandum. Akhé sidroe tu, so payah tu sidroe akhé. Tapi soe peucita-peucita keubaikan, beudôh lam sagoe lampôh teuh droe beudôh keunoe tapeusapat, tapeugöt nanggroe. Lôn dong risiko ikeue. Kon boh mangat that. Macam risiko inan. Tetapi, meunyoe seb peucita-peucita keubaikan, sabab pada kata sabe ubah kiban lé tamulai jih, lé peugah-peugah lé tamulai jih. Nyoe keumeunyoe cit tamulai jih juga. Meunan lah kira-kira. Ya, bak keumoe meunan maksud jih. Main jelas-jelas detil that. Ya, tapeugah watèe laén. Bahwa rakyat harus bangkit memperbaiki masa depan negeri. Nanggroe nyoe untuk aneuk droe. Han hase, han bahagia aneuk tanyoe ngon gèt rumoh teutôp. Ha, sabab aneuk tanyoe hana dari mulai lahé sampai maté hana teubiet-teubiet lam rumoh nyan. Ha, nyoe lah kira-kira nyang peureulèe tasampaikan. Lôn uroe nyoe Tanyoe sepakat mandum dengan cara nyang beutôi, mungkin Allah akan membantu. Ha, mandum-mandum keputusan bak Allah. Karena tanyoe lôn tugas sampaikan. Meunabi pih nyang manusia paling sempurna, neupeugah lé Tuhan, "Innama antal balagh," hanya saja gata, hai Muhammad, tukang peutrôh. Nyang peutunyok lôn, nyang peugét lôn, keputusan bak lôn. Lôn meunan cit, lôn manusia biasa. Hanya ini lôn sampaikan, lôn ajak, cit ureueng-ureueng ka lheueh lôn peugah, ka glah lôn. Ha, bak deungoe, jeuet jih. Nyang jeulaih lôn ka glah, ka lheueh lôn sampaikan. Meunan lah kira-kira. Apa lôn nyoe sagai beuseuingat. Bèk neutuwoe dah. Neupatéh bijeuet, han bijeuet, tapi bèk tuwoe. Kadang-kadang nyoe panyang umu singoh. Dudoe-doe trép-trép neupeubeutôi apa lôn. Meunan lah kira-kira. Kan jih na dalam haba ureueng beutila, ya. Ha. Kira-kira ka neutu'oh maksud lôn? Na neuanggab lôn hawa péng lah? Ha, na neuanggab lôn hawa keu jabatan? Oh, jabatan bupati hana hawa lôn. Ha, ulôn uroe nyoe hai hina deuh. Peue hawa hina nyan trôk keunan jamé eu teuh, keunan deuh keunan. Peue hawa teuh. Lah, gob masalah meudaleh keu tanyoe peue hawa. Kan nyan, tetapi ada sesuatu yang ingin lôn lakukan. Karena ka lheueh lôn sampaikan sinoe, lôn sampaikan keudeh, lôn sampaikan keudeh. Beureusi kadang-kadang lagèe tapeugah haba, haba ilèe hana punyueng. Nan lah kira-kira. Kon beungèh lôn, hana beungèh lôn, ka inan tada. Inan teukeudi lé Allah. Nyan ban, nyan lagèe meu'ah bri dada. Nyoe lôn peugah sagai, hanya inti persoalan. Kenapa saya hadir? Kon karena cinta ke jabatan, tetapi cinta kepada perbaikan. Dan ini lôn meuajak, karena le lam kusoh lah hana teumpat ulôn nyang galak perbaikan, hana teumpat uroe nyoe. Lôn meuhôi. Lôn meuhôi mandum jak tameusapa. Tapeugah lam droe, kiban cara taduek lom tabicarakan, kiban konsep tapeugah, kiban sikap rakyat tapeugah. Dan tanyoe rakyat barô geuh nanggroe maju nanggroe nyoe, apabila tanyoe rakyat mandum-mandum tabeudôh tapeumaju nanggroe nyoe. Meunan lah kira-kira lôn lakèe meu'ah meunyoe na teulanjur haba lôn. Kon ingin menyerang siapa-siapa. Lôn hadir kon untuk menghancurkan siapa-siapa. Hana meu-ureueng sidroe pih nyang ingin lôn hancurkan. Tetapi hadir lôn ajak ureueng tapeumeunang perbaikan dan kebaikan, kon untuk menghancurkan nyang laén. Meunan lah kira-kira. Terima kasih. Oke, maaf dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena Nabi geupeugah, "Dunyaka la yadurru akhirataka." Donya gata bèk sampai jeuet keu malapetaka akhirat gata. Tameupolitik nyoe donya, kepentingan kehidupan donya. Tapi geutanyoe ureueng meuiman, bèk bak kepentingan tapeupaih donya teuh tatamong lam nuraka. Bèk meunan, tanyoe ureueng meuiman. Kiban cara nyan keuh tameurunoe. Kiban tajalani umat Nabi Muhammad, kiban politik nyang layak geulakoni, geujalankan. Walaupun dalam konteks demokrasi uroe nyoe. Bèk menghalalkan segala cara. Nyoe nyang peureulèe keuneuk sampaikan. Karena apa kan? Untuk memperbaiki alat paling utama perbaikan agama. Agama nyang teuh, yaitu na iman, na akhlak. Kejujuran adalah bagian dari akhlak. Transparansi bagian dari akhlak. Ha, jadi dalam hal nyan peureulèe akhlak, peureulèe iman. Lheueh nyan pajan na akhlak untuk perbaiki kejujuran. Ka tapeugah, nyang gèt-gèt akhlak hanjeuet keunan. Lôn hinan leupah seudeh lôn. Arti jih jabatan-jabatan politis nyoe hanjeuet hadir ureueng baik-baik. Seakan meunan. Hilang marwah dan martabat. Seudeh that bansa nyoe. Hina that bansa nyoe. Harus dipimpin lé ureueng hana marwah dan martabat. Sabab untuk trok keunan harus hanjeuet rhot marwah di inan. Berarti bansa nyoe ka hina. Di bawah pimpinan ureueng bèk na marwah dan martabat. Pakon meunoe, ya Allah? Pakon lagèe nyoe cara teumiké? Maka lam hal nyan, lôn hadir hanya untuk robah imej. Mai tanyong, peue buet pakon jih Teungku ka hana lé meupolitik? Kan han paih meupolitik. Peue buet neujak keunan? Karena haba nyan keuh geujok lôn jak. Teungku han cocok keu nyang geupimpin nanggroe nyoe. Nyan keuh karena haba nyan keuh jeuet roh lôn beudôh. Seandai jih hana haba meunan lôn éh keudroe lôn. Nyan politik nyan kon kuto, karena kuto maka lôn hadir meunyoe ka gleh peuurosan. Man peugleh bèk-bèk. Hana jak peugah nyoe jak cèt langèt, nyoe akan berhasil, nyoe berhasil jih. Lheueh dia dudoe kecewa mandum-mandum. Nyoe jak peugah bak lôn jak cèt langèt, jak meunyanyi bak droe nyang kon-kon. Hana tem. Meunyoe droeneuh peucaya keu lôn, lôn mampu jeuet lôn perbaiki, silakan. Tapi nyoe meunyanyi nyoe peungeut droeneuh. Hana tem. Hai biasa meunoe nyoe droeneuh mungken göt tapeungeut, mungken göt deungoe, mungken göt patéh. Tiha haba-haba dia nyoe. Keuji cupat that gob. Nyan barô geupatéh tapeungeut. Meunyoe agama tapeujiôh ngon politik, soe peugöt politik nyoe? Nyoe kheueh akibat teujadi phon ilèe sekuler dipeujiôh agama ngon politik, sehingga ureuëng-ureuëng nyang komit keu agama meurasa malèe geutamong lam politik. Pakon? Politik nyoe jahat, kotor. Han mungken orang baik-baik hadir u politik, akan kotor. Sehingga ureuëng nyang na komit keupada keubaikan geupeujiôh droe dari politik. Di saat agama jiôh, hana gadôhlah keujujuran, gadôhlah amanah. Lam dunia